Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu ba Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál, PCIC, atu hala'o koordenasaun di'ak ho Polísia Nasionál Timor-Leste hodi kombate krime organizadu iha Timor-Leste. Xefe Estadu ne'e fó ezemplu iha nasaun barak, liuliu Estadu Unidu Amérika no Europa, líder boot, grupu organizadu maka polísia nia boot sira. Maibé Timor-Leste tenke kuidadu ho situasaun sira hanesan ne'e, no husu PCIC servisu hamutuk ho PNTL no F-FDTL atu situasaun sira nune'e labele akontese iha Timor-Leste. Portantu, kona-ba koordenasaun di'ak ho PNTL, ho Servisu de Intelijénsia Forsa nian, i ami instituisaun tolu ne'e mak liga ba diretamente ne'e, mandatu PCIC, PNTL mós iha kompeténsia área ne'e, i F-FDTL la iha kompeténsia ba intervein di kuasa ne'e, maibé iha servisu intelijénsia. I baibain, ita hatene, iha mundu, Forsa Armada sira servisu intelijénsia di'ak tebes. I klaru, sira haree, konsentra haree ba buat ne'ebé militár, no buat hotu-hotu afeta sira, impaktu ba sira, ne'e koordenasaun importante. Tanba, ha'u hatete ba ita-boot sira, September 11, ne'e? Setembru 11 akontese, tanba falta de koordenasaun entre instituisaun polísia rua iha Amérika. I ne'e mós la'ós de'it, ita pekula ba, sai relatóriu ba Kongresu nian. Estadus Unidus, ajénsia intelijénsia barak. Diretór PCIC Vicente Fernandes e Brito hateten, selebrasaun aniversáriu PCIC nian iha tinan ida-ne'e, eskolla tema ida ne'ebé importante, hodi garante kooperasaun ho parte hotu, hodi garante justisa no kombate krime iha Timor-Leste. Selebrasaun 11º aniversáriu da PCIC, ba tinan 2025, ita eskolla tema ida, hametin siénsia i kooperasaun internasionál, hodi garante justisa ho seguransa iha Timor-Leste. Tema ne'e, ninia, portantu, ninia vizaun ne'e ba futuru. Katak justisa ho seguransa ne'e bele konstrui husi siénsia ho kooperasaun internasionál. Tanba iha 2025, PCIC tau konsiderasaun altu em relasaun ho siénsia ho kooperasaun internasionál. Tanba siénsia ne'e mak kontribui ba iha deskoberta ba justisa penál. Kooperasaun kriminál, ne'e signifika PCIC kontinua aposta ba iha oinsá mak kombate kriminalidade organizada transnasionál. Ne'ebé ita-boot sira hanoin, rona katak ita ratifika konvensaun lubuk ida. Ne'e hatudu katak se pilár ida kooperasaun internasionál ita la fó konsiderasaun, ita la difisil atu kombate. Ne'ebé kooperasaun kriminál ne'e la'ós de'it ita halo investigasaun konjunta, maibé barak liu ita troka de informasaun, halo formasaun ba elementus funsionáriu da PCIC, liuliu ba investigadór sira, ba iha espesialista forense sira, para sira bele iha kbiit natoon hodi realiza sira-nia atividade. Oke, misaun PCIC nian mak ne'e. Ida oinsá mak nia koadjuva autoridade judisiária, neste caso tribunál, juís, para nune'e bele proteje bem jurídiku protejidu iha sosiedade ne'ebé. Ida hanoin, atu to'o iha misaun ne'e, presiza iha instala buat ida, oinsá maka konstrui justisa ho seguransa ne'e liuhusi koñesimentu báziku kona-ba siénsia. Siénsia no sentido de que a intervenção do laboratório forense, kona-ba DNA, por exemplo, kona-ba tipu de ezame perisiál ne'ebé tribunál, Ministériu Públiku presiza atu bele fortifika evidénsia ne'ebé mak viável, evidénsia ne'ebé mak forte, atu nune'e bele kontribui ba justisa ne'ebé mak imparsiál no objetivu. Ne'e mak ha'u dehan tema ne'e tema ida úniku ba iha PCIC 2025. Tanba ida-ne'e mak ami-nia tema ida ke ami tenke halo iha 2025. Ita agora fulan ida laran, ita sei halo asina memorandu de entendimentu ho Australian Federal Police, ho Timor-Leste Development, TLPDP, programa TLPDP. Asinatura ne'e sei halo iha Canberra, Austrália. I ho asinatura MoU ne'e sai hanesan baze legál, sai hanesan akordu formál para ita bele uza kanál ne'e hodi realiza kooperasaun polítika. Entretantu, serimónia aniversáriu PCIC nian ba dala 11 selebra ho tema jerál Fortalecer a Ciência e a Cooperação Criminal para Garantir Justiça e Segurança em Timor-Leste.